Ngepun berita enggau nembiak Sarawak ke belajar ba Palan Pelajar Tinggi Perintah IPTA enggau Palan Pelajar Tinggi Peribit IPTS ulih minta skim bantu suwa alai diau SRAS ke disedia Sarawak nengah Kaunsil Pemansang Pengawa Berumah HDC. Premier Sarawak ke mega Pro Chancellor Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, SRAS ditumbuh ukai semina ungkup nembiak gawa aja, tang dikena ngelempung tating belanja nembiak ke nyua ba luar Kolej IPTA enggau IPTS. Kerajaan Sarawak juga telah memperkenalkan skim bantuan sewa kediaman SRAS bagi meringankan beban anak jati Sarawak yang tinggal menyewa sepanjang pengajian mereka. Bantuan RM200 sebulan untuk pelajar IPTA, IPTS yang menyewa di bandar-bandar utama iaitu Kuching, Samarahan, Sibu, Bintulu dan Miri. 200 per month for your housing. Iya mana munyinya maya berjakuk ba pengerami convocation ke-29 Unimas sidang 3 di tu hari 2. Ba convocationnya bisi 575 graduate ari Fakulti Seni Gunaan enggau Kreatif, 255 orang graduate ari Fakulti Sains Komputer lalu Teknologi Maklumat bisi 320 graduate. Sama datai Chairman Komiti Director Unimas Tan Sri Datuk Sri Panglima Sulong Matjeraie, Mandal Chancellor Unimas, Profesor Dr. Ahmad Hatta Rasid, Kaban Komiti Director Unimas serta temuai di Pebasa Kebukai.